Verdun, vilatge apuejat sus la Montanha Negra, es situat a 35 minutas de Carcassona. Es un luòc que fuguèt marcat per lo catarisme. Dins un ostau catar, li jovents aprenián de teissar. Lo nom de Verdun apareis en 1152 per la bastison d'una plaça fòrta dins la bocla de dos rius. Es aquí qu'avèm rescontrat Maria Vialada, la fialaira. I a 20 ans, ai creat una associacion que s'apèla Les Romius per la transmission del saber. A ton cuènh i a un riban blanc, blanc coma nèu al soleu levant. Bèla fialaira, bèla fialaira, que fiala del matin al ser, di-me perqué. Vira, fusèu, vira, vira, dau matin al ser, vira, vira, que cal una pelha per abilhar la mainada que va batiar. Se lavan la lana de moton, anar la lavar a l'ombra. Ara n'es lavada, la blanca pelada. Ara vau metre la lana a trempar amb la sèsta. De lana de cabra. La lana de cabra, i a de palha, i a de tot dedins. Tota la palha monta, se'n va. Quiti le plus gròs. I a de suies tanben, e le suie es gras, que fa de lanolina. E un pauc pus practic, le suie sin le sabon. Donc, ara me'n vau prene una tofa de lana per la sabonar. E aquí, voilà. Aquí la lana ven blanca. Totas las pichonas palhas s'escapan. Un còp mai. Ara cal la rinçar al primièr bacèl. Ara meti la lana dins l'aiga linda. Encara i a de palha que s'escapa. Se secan la lana de moton, anar la secar a l'ombra. Ara n'es secada, la blanca pelada. La lana es tota linda, ara. Cal la secar. Anam la pausar pas al solelh, a l'ombra. Secarem la lana una jornada quand i a solelh. Se fialan la lana de moton, anar la fialar a l'ombra. Ara n'es fialada, la blanca pelada. Nos vaquí a l'ostau de Maria. La carda servís per alinhar los fials. Ai cargat lo davantal blanc per véser milhor çò que tomba. trabalh finit, prèst a fialar. Una tanta fialava en gardant las fedas e ma menina retordava lo fial. E la lana amb una sola torsion. La segonda torsion va èsser coma aquò e anem amb la lana prèsta a tricotar. Dins un vidagranièr a minjacebas, ai trapat mon primièr rodet. L'ai crompat. Aprenguèri amb una dòna de Montsegur. Fiali perque aquò m'agrada. Quand la ròda vira, la fial s'embobina. Fiali per ieu, per far pelòtas que vendi o realizacions. Aquí de fusèls, n'i a un amb de tèrra còita, l'autre un embut metallic, e aquí tenèm de fusaiòlas. Las fusaiòlas se meton al fons del fusèl, tal, per far coma una topin. Atal es le biais de faire la lana amb las pastretas quand gardavan les motons. A ton cuènh i a un riban blanc, blanc coma nèu al soleu levant. Bèla fialaira, bèla fialaira, que fiala del matin al ser, di-me perqué. Vira, fusèu, vira, vira, dau matin al ser, vira, vira, que cal una pelha per abilhar la mainada que va batiar. Ara la lana se pòt tintar en escabèl o abans de la fialar. Ara sèm dins lo talhièr de Maria. Cada rodet a son istòria. Aquel èra un papet, un papet, un païsan que fabricava sa ficèla, una ficèla de lin, e èra per estacar li tres d'ai. E tota ficèla que fasiá lo papet èra pas declarada a la cooperativa e tombava pas per lo fisc. Vaquí! Coquinàs! Aquí es la maquina de tricotar de gròssa lana. La gròssa lana es de pur moèr, de moèr pur. L'autra maquina me servís per la lana pus fina, coma aquela, es moèr e soa, seda, es de seda. Aquí qualques unas de mes creacions, principalament en lana de craba, moèr, los moèrs de França. Una autra creacion pus bruta. Aquel es acabat, partirà aqueste ser. Es de moèr de França e de seda. Organizi tanben d'estages. Onte se passan? Aicí, darrèr las maquinas que son en plaça, darrèr le rodet, darrèr le fusèl. Lo monde aprenon tot ce que tot tòca a la malha per véser las realizacions que pòdon far. Fau d'animacions dins las fèstas medievales, fèstas istoricas, amb tanben d'artisans, e per la transmission un pauc. Galhonèla, pichonèla, Marion. Galhonèli, pichonèla, pichonèla, Marion. La de ri, la de ro, la de railo, la lorèlo, la de ri, la de ro, la de railo, la lolo, la de ri, la de ro, la de railo, la lorèlo, la de ri, la de ro, la de railo, la lolo. Avala la ribièira, i a una richa maison. Dedins son tres fialairas que fialan tot lo jorn. L'una s'apèla Clara e l'autra Marion. L'autra s'apèla Clara, esclaira nuèit e jorn. Sa maire la pengena d'un penge d'argenton, e son paire la cofa d'una ana de galon. E per acabar, grand mercé a la fialaira!